Dyma ni felly yn ei chanol i yma yng nghanolfan Gneifio Meirion y rownd gynderfynol yr adran iau sydd gennym ni o'n blaenau fan hyn. Nhw yn y Cneifwyr yn newydd orffen i ail gni ac felly mae Llunos Evans ar bwrdd 1 yn cystadlu yn erbyn Amy Evans ar bwrdd 2 ac Elizabeth Swancott ar 3. Chydig iawn rhwngthyn nhw ar hyn o bryd y 3 tair ohonyn nhw wedi cael tafliadau da iawn o'r cnyddiau allan ar y byrddau a rwan cywasgu'r cni tu chwith allan mor gyflym ac mor daclus ac sy'n bosib ydy'r syniad y fan hyn. Trio cael y cni mor fach a sy'n bosib achos mae'n gorfod mynd mewn i'r paclodd wedyn a mae angen i bob paclodd fod yn pwyso tua 70 kilo. Dipyn o gamp felly. Unwaith mae'r cnyddiau mae'n cael ei taflu i'r basgedi yn fanna lawr â nhw at y byrddau lle maen nhw'n cael ei ail-agor i'r beirniad i gweld nhw ond yn y cyfamser mae angen clirio stondinau nawr yn barod ar gyfer y cneifwyr nesaf ac yn fan hyn da ni'n gweld y gwahaniaeth o ran cyflymdra a taclusrwydd rhwng y tair cystadleuedd a mae mor bwysig y fan hyn cadw'r safle yn lan trwy'r amser ond hefyd cadw'r gwlan budur allan o'r cnyddiau a wedyn mae'r gwlan mae'n cael ei ddidol i wahanol fasgedi fan hyn rwan bwcedi yn dibynnu ar ei ansawdd. Dyma ni felly chydig iawn yn ni yn mynd na law fyny gan un o'n nhw a dyma ni y llaw gyntaf fyny gan Llunos Evans yma ar fwrdd 1 llongfarchiadau iddi hi Amy Evans rwan ac Elizabeth Swancott yn codi llawr chydig bach cyn Amy Evans. Rown dda iawn yn fanna. Mae'r merched yma'n ddechreuwyr ond maen nhw'n drylwyr ac yn effeithiol dros ben. Da iawn.